Sang Hyang Widi Saraswati. Sawiréh idupé ada ané madan Sri Sedana Saraswati. Yén bakal idup, ilmu pengetahuan. Dasar ben sastra. Saja. Mapan Sang Hyang Sastra, riweh anguwud pariwantani kanang sarira tansah manusa sadu ya. Yén lemo ben nawang né madan ilmu pengetahuan, to né madan manusa sadu. Riweh sadu yata kadi kanawang, yaya teka pinaka sangupati. Yan baweruh lantas kan ketatuan daging isin Saraswati. To lakar nyidang dadi bek mati. Mapan wus maweruh yaya teka dening Sang Hyang Aji. Swarga rohana wangkuan pejah sedana sadu amukti swarga itu. Mula angkihan, mula angon metoh kerahayuan banyak ini banyak. Yan toni mangana. Lamakana tan melangko. Nih, subané antos sekali. Jak pang kéné ngelah mekalih. Grubug gumi dané suba siaga. Bener. Né mara pemimpin top. Durus tuh. Yan toni mangkala lah enak lumampah maliwat ri kanang banyak. Yén sampun wénten titiang ngiring. Lah, jadi kita ke banyak santun. Banyak santun jadi. Parakané jua mangiring. Sampun prapta ri kramane. Sané bodi banyak santun né, Bo. Beken deh. Ya pang umah i Gedé Basur. Mapan wang paranyan anglaraken anis hidup karanjana. Matur kamo yatu wismani. Sajan ngelah kawisésan. Kawisésan, aé, aé, umahné tolih nang serem. Mapan ya riwawus anjiwi. Ratuning Desi sira Begawan Mercuguna. Béh, kéné kawisésan Jero Gedé Basur, ngiwi minakadi kesaktian Begawan Mercuguna. Riwus kita nembah, mari wantani kanang Begawan Mercuguna. Disampuné nyembah Ida Begawan Mercuguna. Kita minta lugraha bakalawan sira yang-yanging I Buta Peteng. Nah. Yaya teka makarana. Nggih. Manusa ajerih tatkalaning ya anglaraken aji pangrehan. Nglarang né madan aji pangrehan manusa cén jepok jeg sing bani. Jejak. Jejak. Rumun kita lami tolu graha. Mari wantani kanang Sang Buta Kelidan. Yaya teka wang angator manung kalih. Wih, nunas kén Buta Kelidan. Apa ja kena jelemané cek mebas. Makin tiang dasar itu. Sampun manyalupatolo. Muanerang reng kuring sing. Buka tapuané kaborbor. Matané malot-lot peluk. Yén cara tapuané nglonglot, matané luas iki, matané borbor, cepik, peluk, matané peluk. Magamahang atur manyumbah laut manuding ring kapukeya masimbah. Tuh, bok iya magambahan sajan. Sotun lik misi nuding di beten kepo. Eh, Jero Gedé Basur ring anika. Mapan kadi hilening banyu papade. Yaya teki sirang. Inyoman Karang wiprayanira angepet patete. Pang sing pocol ngedengang kesaktian dané né, dané Nyoman Karang bakal magutin. Yatna, yatna gem jiwa pramananta kaya mangkin. Wangulun yang-yanging prajurit. Wako angkasa tingali semasira Gedé Karang. Wiparayan ini. Tekan misi urat itu jani Gedé Basa. Saksana sira. Nah. Ini suba urusan. Yang bakti mangkin ring jagat. Kita pinaka saksi pribadi. Nggih, nggih, tiang nyaksiang. Aduh, alo, alo. Mas Surya, Mas Surya. Alon, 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 alon. Alon, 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 tanding pamekar. Ayo, ayo, ayo. Alon, alon, pamekar Gedé Karang, alon, alon. Api ngarab-arab, api ngarab-arab. Alon-alon dané pamekel. Sigara, sigara, sigara. Aduh. Nah, pakétan kebun mekelé. Jok pandangan. Pandangan mekelé. Nah, pajak kurang, kurang. Nah, nah, pakai tuh. Eh, lén siap, eh. Saja, aduh. Weh. Luir yukti kapinawa rupané. Saja jagaeng rupané Gedé Basa. Terus kalau mau. Eh, Nyoman Karang. Oh, biang kenapa kita ketangkap lagi? Kénkén, ngudiang cai melaib Nyoman Karang? Eh. Apa kata tanpa lalu mateng kira? Eh? Apa mirip iwa sang iba? Dané Gedé Basur. Nyoman Karang. Jag ibak kaki malu tebak ni. Natan tuhu prawira. Jatian nista dang. Eh, suud ngurek melaib. Kel menista. Ya. Gedé Basur poinganika. Yaya teki sira I Nyoman Karang tan kepang kapilayu. Angarep waken liak nista dama kadi kita. Eh, Gedé Basur, lang mek-mekang kubuné dané sing ja melaib. Apa buin batas ngarepin liak nista? Mangké kang kadiang paran punika. Yén sampun pada arep kang kadiang paran. Jani kénkén kenehé, yén ba pada marep kéné. Hei, hei. Yo Antoni makana lah enak gam jiwa permanan. Eh, buat lawan kani ulin dija. Ring arep. Ulin diap. Ring samping. Ulin samping. Ring duri. Ulin duri. Duri. Jani kok apa jani? Terus. Alon, alon. Nunjuk aku mah begitu. Betara Iswara Agung Lingga. Dadianta katon léak tumpang lima. Weton pan, weton pan. Wacasayungan senjata batu. Akun bot, akun bot, bot, Kasurupan maring papusuh. Mai, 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 lihat. Belum menjadi. Oh, diantuk katon dia, manusia. Bang rupan. Kakayungan senjata batu. Wah, rupan maring ati. Mana, mana, mana? Tulung, mémé, tulung. Mémé, sekarang aku. Tumuju aku maring pasti. Betara Mahkota langsung juga. Wadian kok katanya tumbang itu. Jenar banget. Ratu Kayungan senjata pasti. Oh, surupan paling kuntilan. Mai, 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 ya. Tulung, tulung. Tulung, tolong. Tumuju aku maring. Betara Wisnu aku. Wadian kok ketemu tempat. Aku kayungan senjata kakak. Wah, surupannya maring nyali. Wah, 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 ya. Tumuju aku maring mati. Aku kayungan senjata pati. Wah, rupanya maring sini. ipun kala suku. Asayat amatang sarpa mati. Agelung aku nak ageng mati tadi. Apa kuda aku suka? Oleh raja. Otopokan aku benang lalu. Penungganganku Chandra. Tinayungan dening Kala Cakra. Apan aku singung berkali. Gedé masur iya gedé. Teromong apa canang maduluran sanget cucu. Mabésia ing Brahma. Sone meraja. Liak destine pocana. Ngwatuang wiswamani. Ngelarang akipa ngiwa siwa keni muang siwa kanu. Durga sakti karcana ngawe sastra. Ngadap kerupuk lan merantau. Segara Mas, reraja. Wanaspati Ratu. Adian punapa kita? Adian punapa kita mangkin? Kita anglarang darma satu. Ing ulun anglarang darma iki. Adian punapa mangkin? Wanaspati Ratu. Mantuk kita mantuk. Iya, iya, iya. Mantuk, mantuk. Mantap tuh misi. Eh, cewek-cewek itu dari mana? Hah? Nggak, yang cewek-cewek itu dari mana? HP-nya di sini. Gisiang ya lu, gisiang. Gisiang lu, konden sadar lu. Ya langsung mati ya live, langsung selamat. Oke, tangkil, tangkil, keluar, tangkil, tangkil. Ayu, ayu, ayu. Tapi untung diselamatkan HP nih. Itu dak, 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 beten tuh. Tangkil, tangkil, durus, ayo, tangkil, tangkil, durus, durus. Pak Narik kan tadi pakai kan itu. Tersinggung Pak Narik. Karena unying kan ketularan. Sekalian tiang baru apa aja, embok aja, atau mau lakon apa nih? Mendung, ah. Dumun nggih malih bos. Toya durung panes. Saya 70 besar. Jadi pasti main pelakon lain. Nah, itu. Satu, dua, 20-an kan. Gua main lakon langan-langan. Karena sing orang langsung mati, habis tabrak. Kan, kan, tuh. Nah, tuh dah dia. Rahayu Rahmatwati.